Tere ja suur tänu kutsumast. Palju õnne Kauksi Üllele. See on nagu niivõrd vapustav üritus, mis toimub praegu. Ja mina seekord pilte ei näita, aga teil on veel suurem privileeg siin koha peal vaadata originaalmaale. Näiteks minu mälu järgi need komikunstniku Pavel Mikuševi maalid, neid ma mäletan, need olid ma vaatsin 94 ja ilmselt samal reaalajas toimus siis Tartus etnofotokonverents, kus olid soome-ugri ja soome ja ungari noored loojad kohal ja ma tõesti mäletan neid konkreetseid maale Tartust. Ja siis seal pool on maalid ja siis muidugi need fotonäitus samuti, mis kõneleb väga palju. Nii et ma võib-olla alustan ühest fotost, ma ei saa praegu näidata. See on seal seina poolt teise akna juures. Ja see foto on täpselt see, millisena ma mäletan Kauksi Üllet kõige esimest korda elus. Ja see oli aastal 1979 suvi, hästi soe ilm, päike paistis, Võrulinn, keskväljak. Ja seal siis teismelised kogunesid kokku, et minna bussidele ja sõita õpilasmalevasse. Ja see oli, meie rühm oli siis Kolepi õpilasmalev, Kolepi rühm. Ja kõik olid võõrad ja esimene mälupilt oli siis selline, et nende hästi nagu armsate eakaaslast, kõik olid kuidagi hästi armsate eakaaslased. Ja seal eristus üks tüdruk ja ma vaatsin kaugelt, et päike paistis siis ja kuskil eraldi seisis seal väljaku peal üks tüdruk, kes kogu aeg naeratas. Ja tal olid punased juuksed ja siis päike lõi need juuksed niimoodi leekima. Need on leekivad juuksed, nagu pahmakas. Ja ta kogu aeg ainult seal omaette seisis ja naeratas. Ja vaat täpselt üks selline foto on siin tänases foto näitusel Kauksi Üllest. Ma otsin, et täpselt, see on ilmselt hiljem pildistatud, aga see foto annab täpselt edasi seda mälupilti, mis oli minul. Ja see on nagu nii tugevalt jäänud mulle mällu, et seda on võimatu unustada. Ja nii et hiljem olime siis Tartu Ülikoolis nagu teine teispool tänavat ühiselamutes, et Kauksi Ülle õppis ajakirjandus, tema oli siis Pantris, mina olin ajaloolane ja olin siis Pälsoni tänava siis vastaste ühiselamus. Ja kuidagi suhtlemine jätkus, nii et selles mõttes saan rääkida etnofuturismist nagu üle elatu põhjal ja samal ajal nagu vaatleja, et ma olin rohkem nagu vaatleja ja see on siis nagu ka üks osa minu elust. Nii et kui Evar Saarega leppisime kokku pealkirja, et siis leppisime kokku, mina ütlesin nagu korralikult etnofuturism, aga siis, et võib-olla on parem öelda etnofutu, et ma siis järgin seda Evar Saare soovitatud termini vormi. Et see on siis 90. aastate alguses, globaalse murrangu perioodil alguse saanud interdisciplinaarne liikumine. Ma ei tea, kas see... Ja, et ma ei... Aha.
mis hõlmas läbi aastakümnete on hõlmanud siis vene, soome, eesti, ungari keelt, rääkivate soome-ugri rahvaste kirjandust, kunsti, folkloristikat, poliitika, teadust ja muud ja nii edasi, filosoofiat ilmselt. Ja etnofuturism aktualiseerus siis globaliseerumise ajastul. See oli siis varajane aeg pärast Berliini müüri langemist ja Nõukogude Liidu langemist ja ühtlasi Eesti Vabariigi sündi, taassündi, mis siis hakkas nagu liikuma täpselt vastas suunas, võrreldes siis selle üldise peavoolu trendiga ehk globaliseerumine. Ja kuna see, noh, kuna ma olen kunstiteadlane, et siis mina nagu jälgisin neid kunstiliini rohkem ja suhtlesin mõnede kunstnikega, käsitledes seda siis muidugi laiemas kontekstis. Nii et see etnofuturistlik kunst on etnograafiliste, arheoloogiliste sugemetega ja muidugi seal on taga siis mingid uskumused ja selle taga võiks, seda võiks siis nimetada nagu sellise identiteedi mikropoliitikaks, et kuna eriti Venemaal elavad väikerahvad on olnud küllalt tugeva surve all, milles siis meie siin Eestis pääsesime tol ajal, et siis sellise kunst, mis toetub nagu, noh, ütleme Karjala kaljujoonistele või noh, ütleme selliste ürgaja või noh, esiaja kunstile, mis noh, väliselt poliitilises mõttes tundub hästi süütu, aga tegelikult on seal taga identiteedi loome niimoodi, et võimud ei saaks süüdistada neid kunstnike noh, mingisuguses vastalisuses või milles iganes. Ja etnofutu liikumine sai alguse siis noh, võiks öelda Tartu ülikoolist just selle kaudu, et noh, need olid siis ütleme filoloogia ja ajakirjanduse üliõpilased, kes olid loomingulised ja moodustasid nagu loomingulisi rühmitusi ja kaksi üle võib nüüd parandada, aga üks oli vist Iro Hall luuletajate rühmitus, noh, mida ma lihtsalt võtsin teatavaks, et selline asi on olemas, ma sellest rohkem suurt ei teadnud, aga et ta nagu koondas kokku mingid seltskonnad või mingid mõttekaaslased. Ja see kõik oli siis 80-ndad, see põlgond, kes õppis ülikoolis 80-ndatel aastatel veel nõukogude aja lõpus ja hakkasid siis Eesti Vabariigi tulekuga nagu hästi võimsalt, need vallandusid nagu tohutult võimsad energiad. Ja nad hakkasid siis aktiveeruma ja moodustama erinevaid seltse. Noh, ma ei tea, rühmitusi, kirjanduslike rühmitusi või seltse. Ja kui ma nüüd praegu tagantjärgi mõtlen, siis seda võiks seostada nagu 19. sajandi sellise oma algatusliku seltsiliikumisega, et see on nagu selline seltsiliikumise uus tulek, mida kas pole mitte Aili Aarelaid põhjalikumalt uurinud. Ja selle nagu aluspõhjaks oli siis ise tegemine, ise tegevus, ise seisvus, ühesõnaga sõltumatus, vaimne ja ühesõnaga selline tegutsemise sõltumatus. Ja Kauksi Ülle oli algusest peale siis etnofutu liikumise tsentris või keskuses. Ta oli nagu see ema kuju, kellest lähtusid nagu erinevad niidid või liinid, kelle juurde siis kõik kogunesid ja kes siis nagu kiirgas välja sellist noh, tegutsemisindu. Ja niimoodi algas
siis selline selts nagu Eesti Kostabi selts. See oli siis Ameerikas New Yorkis tegutseva Eesti verd kunstniku Kalev Mark Kostabi järgi, kellel on tegelikult ka vend Indrek Paul Kostabi punkmuusik ja maalija. Nii et see oli nagu osaliselt seotud sellise punkkultuuriga ja punkkultuur teatavasti on ka nagu vastaline või noh, nagu selline protesti või laamendav identiteet. Ja seda laamendamist, noh, mida siis New Yorkis korraldas kunstimaailmas Kalev Mark Kostabi noorena, noorest peast, noh, see oli ka jultunud laamendamine. Võiks öelda, et siis seda lamenti esindasid, lamenti aspekti esindasid siis luuletajad Eestis Sven Kivisildnik ja Karl Martin Sinijärv. Ja see termin või sõna etnofutu või etnofuturism pärineb minu teada Karl Martin Sinijärvelt, kelle, öelge nüüd, kas vana onu või vana isa lausa, jah, just vana isa oli Eesti futuristliku luule, ma ei tea, siis esindaja. Ja öelge tema nimi. Erni Hiir, just. Nii et vaata, liinid selle etnofuturismi või etnofutu termin pärineb siis, see läheb tagasi siis 1920. aastatesse ja Eesti kirjanduse ajalukku. Ja Erni Hiire juurde. Ja nii, et siis Kivisilnik ja Sinijärv olid need laamendajad, lamentilööjad, tähelepanu tõmbajad ja neid legitimeeris Kalev Mark Kostabi New Yorkis. Aga Kauksi Ülle oli siis see tegelik töötegija, noh, minu arust, või noh, nagu selline innustaja, innustaja, kes nagu seest poolt nagu mõjutas asju väljapoole. Teised mõjutasid väljapoolt sisse poole, aga tema nagu seest poolt väljapoole. Ja tegi hästi palju sellist sisulist ja nii-öelda nähtamatud tööd. See oli tohutult palju aktiivne tegevus. Ja mis ta siis tegi, mida ma nagu tohutult imestasin ja imetlesin, oli siis Kostabi seltsi raamatute kirjastamine. Ja need raamatud olid kõik siis seotud muidugi kirjandusega, luulega ja need ei olnud üldse Kauksi Ülle enda raamatud. Nii et ta nagu absoluutselt kõikide teiste raamatuid kirjastas, aga mitte enda omi. Ma ei tea, kas ta lõpuks jõudis ka mingi oma raamatuni. Ma ei ole kindel selles. Peab kontrollima järgi. Mälust mul nagu ei tule seda ette. Ja teine liin, mis ta tegi siis hästi aktiivselt, oli Võru raadio, see oli ka 90-ndatel, eks ole. Ja see oli siis selles mõttes oluline, et ta puutus, noh, nagu ta nagu Võru raadio tehes legitimeeris siis seda Kostabi seltsi Võruma kaudu, kuna ta puutus kokku huvitavate Kostabite suguvõsa liikmetega, et see on teatavasti hästi suur suguvõsa, mille juured jooksevad Lõuna-Eestis Kostabi isa kaudu. Isa oli siis võrokene, Navikülast pärit Kaljo Kostabi, kes oli pillimeister, see esindab siis nagu selle pillimeistrite traditsiooni Võrumaal. Noh, teadagi kriisad, eks ole, orelimeistrid kriisad. Ja, aga Kaljo Kostabi, kui ta emigreeris New Yorki, teise maailmasõja ilmselt lõpus, siis ta Ameerikas hakkas raha, noh, nagu elatust teenima pillimeistrina ja tema oli siis puhkpillide kuskil vabrikus töötas ja ta ise oli ka pillimängija, jõukene rahva lõpustaja, noh, tantsumuusika ja hästi hea südamlik ja rõõmsameelne ja selline hästi-hästi südamlik inimene. Nii et siis Kauksi Ülle Võru raadiot tehes avastas, et Võruma on täis Kostabeid.
Ja siis ta hakkas nendega intervjuusid tegema. Nii et see siis nagu legitimeeris seda Kostabi seltsi kuidagi koha peal, nagu Võrumaa poole pealt. Ja etnofutu liikumine sai siis hästi tugevalt tuult tiibadesse, olles siis 90. aastatel eriti Tartus väga jõuline. Ja sellest kasvas siis välja veel Tartu ja maailma kultuurileht Kostabi, mis ilmus alguse iga nädal, aga nagu sirp. Ja noh, see on veel omaette teema, see nõuaks eraldi ettekannet. Aga ta esindas siis sellist uue põlvkonna vaba ajakirjandust Eesti Vabariigis. Siis pärast seda, kui nõukogude aegne üli kontrollitud ja tsentraliseeritud ajakirjandus oli kaotanud lugeja usalduse. Ja noh, üldse nagu varises kokku, et siis seal pidi tulema mingi uus ajakirjandus, nii et Kostabi seltsi liikmed küll kirjutasid seal Kostabi ajalehes tekste, aga nad ei tegelenud selle väljaandmisega. Selle väljaandmise taga oli minu teada Indrek Särg, kellel ei olnud mitte mingit pistmist Kostabi seltsiga. Nii et see ajaleht Kostabi oli alguses tõeline punk ajaleht, hästi ebaprofessionaalselt tehtud. Põlve otsas noored poisid seal olid vaimustatud ja siis ei olnud keegi kujundust õppinud, aga arvutid vist olid käes. Aga seal midagi oli see arvuti tegemis ka, et kauksi ülle kodus käis tohutu mingi arvutite, ma ei tea, see oli siis nagu vahendamine. Ja, et mõte oli siis selles, et arvutid on kõik uus tehnoloogia ja me võtame kõik kasutusse ja kõik on meil, me ei pea tsentraliseeritult tegutsema, et me saame ise teha ajalehte, et me ei pea küsima mingit kommunistlikult parteilt luba. Ja see oli nagu tohutu kõva sõna. Kostabi ajaleht ilmus päris mitu aastat ja lõpuks ta nagu hääbus, sõnaga jäks sai otsa ja siis läks mingi 10 aastat mööda ja siis ilmus veel üks number kuskil interneti versioonis. Et need peaks olema kokku kogutud ja olemas, aga praegu nad on täiesti unustatud need ajalehed numbrid ja keegi neist ei räägi. Nüüd mind on alati hämmastanud Kauksi Ülle Lai tegevusamploa, et teda on nagu jätkunud igale poole ja see aktivism ja tegutsemine on kantud siis ka oma korda vastupidi etnofutu tõlgendusest teoorias ja praktikas. Alates ma mäletan, kuidas Kauksi Ülle, tal oli programm selge, 90. alguses või 80. lõpus üliõpilasel, ta täpselt teadis, mitu last tuleb sünnitada, et etnofutu läheks edasi, et Eesti rahvas kasvaks, et oleks sõnaga oma inimesi rohkem, siis ta teadis täpselt, et tuleb kirjutada seksromaan, et tuleb kirjutada epos ja tuleb, sõnaga see programm oli nagu hästi, ja nüüd ma vaatan tegelikult, see programm oli hästi varakult valmis, et ma vaatan, et praegu on see programm nagu sammult järjest teostub, nii et kui ma jälle kuulen mingit uudist Kauksi Üllest, et on jälle mingi epos ilmunud ja siis on, seal olid hästi kindlad asjad, et näe, nüüd võib jälle risti panna sinna lahtrisse, et see on nüüd juba tehtud. Võrukeelne popkultuur peab olema, nii et ummamuudu hakkas seda täitma, siis võrukeelne teadus peab olema. Et kuidas võrukeel tõsta nagu tõsiselt võetavate keelte hulka, et peab olema need igasugused erinevad kirjanduslikud nagu näitajad pluss teadus ja teaduse eest hoolitses võrukeelne astrofüüsik Enn Kasak. Siis filoloogidel oli tohutu liikumine, seal oli siis see Toomas Huik, et nagu oli, ja mida, Help, ja Toomas Help, ja
Ja ühesõnaga, et nagu võru keelt, nagu kõik keele funktsioonid oleks võru keeles olemas, et ta ei oleks ainult mingisugune köögikeel, vaid et oleks tõsiselt võetav keel. See oli selline programm. Ja Kauksi Ülle on siis omakorda isikliku loomingu kõrval tohutult aktiivselt toetanud siis... ta on nagu tõlkinud, nii nagu ta kirjastas teiste kirjanike raamatuid, kogu aeg ainult teiste raamatuid toetas teisi kirjanike, et selle kõrval ta hakkas ta tõlkima, näiteks mul on meeles eriti tugevalt Edgar Allan Poe kellade tõlkimine võru keelde, et see on see kell, see, bell, et ingliskeeles on bell, eesti keeles kell, et seal nagu helin tekib, nagu see kellade helimine, et see hästi tõlkub võru keelde. Ja eesmärk oli siis avardada võru kultuuri ja anda võru keele räägijatele väärikus ja tunnetus ise endast kui kõrgklassis. Siin üks varasem ettekanne rääkis elitaarsusest, nagu kasutas sõna elitaarsus, aga see sõna, mida 90-ndatel Kauksi Ülle ringkonnad kasutasid, oli aristokraatia, võru aristokraatia. Ja see oli nagu hästi keskne programm, oluline, et me nagu tõstame, ilmselt siis vaimne aristokraatia, et me tõstame selle võru keele, kultuuri ja kõik kogu selle konteksti siis nagu sellisele kõrgklassi tasandile. Ja katsukonnad siis alandada, eks ole. Nii et võru aristokraatia, et ma kasutan seda terminit siin, et toetudes siis sellele, mida nad ise rääkisid. Ja selle kõige üle siis arutati nendes noorte äsja ülikooli lõpetanud loojate ringkonnas hästi palju sisemiselt, nagu siseringides. Et väljapoole see võibolla ei paistnud. Ja võru kirjakeele nagu taastamine oli siis hästi tugev arutelu teema. Ja idee oli siis selles, et võru keel on võrdväärne keel teiste keerte hulgas. Nii et kõik need näitajad pidid olema täidetud, oma aabits ka, just et võrukeelne aabits, mis on ka ju ilmunud, eks ole, ja tehtud, ja seal on veel kunstnikud, kas mitte Peeter Allik ei teinud neid illustratsioone. Ja kriminaalroman, kas see on ka, kas see rist on nagu täidetud võrukeeles? No võt, see on nüüd küsimus, mis jääb õhku praegu. Ja see pole siis veel kõik, et Kauksi Ülle on siis igal võimalusel innustanud soome-ugri noori loojaid, alates siis 90-ndate algusest, kas mitte 94 ei olnud esimene etnofotokonverents Tartus ja see ei jäänud viimaseks, nii et see ongi ilmselt siis kõige esimene, et Mikuševi, komikunstniku Mikuševi maalid, mida saab näha originaalis siin saalis, et need pärinevad sellest perioodist. Ja mis oli siis minu jaoks huvitav, et Kauksi Ülle nii-öelda tõlkis ka soome-ugri rahvaste hingeelu nagu minusuguste jaoks. Et näiteks jääb meelde üks, ütleme kõige, minu jaoks kõige säravam soome-ugri kunstnik oli on, ja siiamaani on siis Udmurdi konseptualist Juri Kutsiran passis on tema nimi Lobanov, kellest ma ka võiksin oma ette loengu teha. Aga, ja kes on nagu hästi palju mõjutanud nooremaid Udmurdi kunstnike, mis näiteks need minu üliõpilased osad, kes on näiteks mõni paar Udmurdi, kellega ma olen kokku puutunud Tallinna ülikoolis, ja nii pea, kui ma ütlen Juri Kutsiran, nii nad löövad särama üleni ja kõik teavad Juurit. Ja tähendab, ta on nagu selline siukene keskne figuur. Ja Juri oli siis see, kes on mõjutanud neid nooremaid kunstnike hästi palju.
ja kes lõiud murtidele lipu ja vapi, kui me jalutasime praegu seal Obinitsa keskväljakul, seal on kõik need soome-ugri lipud ja seal ma nägin juuri lippu ka, udmurdi lippu. Ja see oli ka väljas Kumu näitusel kunstimuuseumis. Ja nüüd Kauksi üles selgitas, et udmurdid eristuvadki nagu teistes soome-ugri rahvastes selle poolest, et nad on kuidagi avatumad ja seal pidavad valitsema naisliin, hästi tugev naisliin või matriarhaat. Et kui noh, nagu teised on rohkem patriarhaalsed rahvad, et siis udmurdid on rohkem matriarhaalsed. Ja see loob siis nagu sellise suhteliselt avatuma ja pehmema kultuuri põhja ja ellu suhtumise. Üks eredamaid näiteid, noh, ma lihtsalt toon näite etnofutu mõtlemisest kunstis. See on nüüd jälle seotud Juri Kutsiraniga, kellega ma noh, nagu sain kõige rohkem kontakti kõigist nendest kunstnikest. Ja mäletan, et noh, sõnaga tema udmurdi lipp ja vapp kujutas siis Muhu mända meie mõistes seda kujundit, rahvusvahelist kujundit, mis meie keeles on Muhu mänd. Ja lind meest, mis on siis vabaduse sümbol. Ja Juuri imestas 90-ndatel, et miks Eesti vapil on kujutatud kolme lõvi, aga mitte lindu. Noh, et soome-ugri rahvaste vaimuilma kõige olulisem sümbol on lind. Ja siis ta imestas, et mis teil viga on siin Eestis, et teil on oma vaba riik. Te olete nii depressioonis siin kõik, mis teil viga on. Tulge udmurtjasse, kõik stress ja depressioon kaavad, kus seda ja teist. Võt selline oli etnofutu nagu, no, ideestik. Teatud optimism ja see sada optimism, mida Kauksi üle mainis siis selles Vikerraadio saates intervjuus. Ja ma arvan, et see keset sellist postmodernistliku kultuuri käsitluse peavoolu, mis noh, nagu räägib allakäigust ja looduskatastroofidest ja nii edasi, et siis see etnofutu ka nagu vastuvoolu ujumine on selline optimistlik, mis tugineb, ma arvan, sellisel traditsioonilisel elul külas, maal, sest ka udmurdi noh, kultuur luuakse nagu küla ja maa põhjal, keset loodust, ökoloogilist, säästliku majandamist ja võib-olla siis see on see vastus, nagu selline loomulik inimesele loomulik elu. Ja no võt, mul on nüüd 5 minutit aega. Siin tahtsin rääkida institutsionaalsest etnofuturismist, et see on, üks asi on see reaalne elu, aga teine on need institutsionaalsed sündmused, mis on näiteks Setumaal, no tähendab näiteks Agriculture näitus Kallen Kallela muuseumis Espoos, Soomes 2000, Agriculture, kui me avamisel olime kõik ka need samad etnofutu konverentsid, see on, ma arvan, mõjutatud etnofutu konverentsidest. Siis ma ise kirjutasin etnofutust kogumiku ülbed 90-ndat, mis ilmus 2001. Siis NB Rootsi kuraator ja kunstiteadlane Anders Krüger tegi etnofutu, noh, ütleme, soome-ugri kunstnik näituse Kumus 2007. Ja nüüd sellel aastal toimus siis Kumus Talomuro ilmaruum näitus, mis oli ka Tartu Ermis nüüd vist iljuti suletud. Nii et terve Tallinn oli täis võrukeelsed plakadid. Talomuro ilmaruum, keegi ei saanud aru, mis see tähendab ilmselt. Kureeris siis Liis Pählapuu. Nii et ja lõpetuseks tahaksin viidata siis kõige hiljuti ilmunud Märt Välja taga artiklis, no täiesti geniaalsele, fantastilise artiklile peale Vikerkaares, ajakirjas Vikerkaar juuli 2022. Ja selle pealkiri on Saada ka aafriklasteks mõtteid etnofilosoofia võimalustest. Ja aastal 2022 räägib Märt Välja taga seda, ta annab nagu filosoofilise kõrgema katuse minu arust ka etnofutu
nagu filosoofiale liikumisele, kuigi ta vist ei nimeta seal artiklis, ma ei tabanud seda etnofuturismi nimetamist. Aga see toob siis esile täpselt sama ideed, mida on siis Kauksi Ülle ja tema ringkonnad arendanud väga aktiivselt alates 90-ndatest. Ja kui mina käisin aastal 2003 Senegalis, et pidada ettekanne etnofuturismist, siis AICA ja rahvusvahelise kunstikriitikute assotsiatsiooni konverentsil, siis ma imestasin väga, mulle tundus, nagu see hingeline side oli aafriklastega. Neil on täpselt samad probleemid ja nad mõtlesid täpselt samade asjade üle. Ja nüüd aastal 2022 Märt Väljataga kirjutab sellest nagu väga, väga šiki põhjaliku artikli. Nii et ühesõnaga mulle tundub, et siit on nagu sellised filosoofilised edasi arendused õhus ja siis ma ka lõpetan sellise optimistliku noodiga. Aitäh! Väga tore ja huvitavid vannu detaile meelde tuletanud ettekanne veel siin. Ja aiglas küll veidikese üle, aga äkki on siiski mõni küsimus või kommentaar ka. Etnofutu kui sääntsa asja kottale. Kes? Ei, aha. Et Ülle tahas esi kommenteeri. Ja, meenuta ka natukene, et ütskert ma seal malevarühmän tabasi, et heie kirjutas luuletusi. Ütlid sina ka luuletat. A luuletus oli inglise keele. Ja mina ütlesin, et mis kõrd taum, et naist ei saa ju aru, et milles sa inglise keele. Ja siis, et heie, vei minu ka, et siis kui tavaliselt koolilats, linnalats lähtve maale vanaema manus, siis mina egal koolivahe ajal sõitse Tallinnale heie manu. Ja siis heie vei minu teatrile ja näitas mulle Juhan Viidingut lava peal. Ja tuol ka sanne kistumata elamus, et tõsen näitle ja ma sai aru, et nad tegeva palgatüüd ja pandvanu kostüümis selge ja siis kui Juhan Viiding tuli lava peale ja ta mängis ühte vinne ametniku, kes on häste, sane nii kuna praegu oma ja siis ma peaaegu ikk tuli peale, et aga tumju Juhan Viiding, et kus ta saani vastikud tegelast mängi. Et siis ma sai aru, et mis on geniaalne näitleja. Ja siis mida teimi veel malevan ka kahjustu näidendum ka otsilän, et malevan rühmänses Saaremaal tehti ülesanne meile, et teemis siis mingi näidendi. Ja näidend oli, Prügi Mägi oli vist tolle päälkiri. Ja siis mi esinäitle ja sealt Võru klassis pidi mängma papre tükku, mida tuul veeretas Prügi Mäkke müüda ringi. Nii et tuol veel eriti tänapäevane, kui praegu mõtelda. Ja siis ühte sõnaga, et jah, et mi võis ka heiega samasugust see kiravahetuse nii kui Õnnepalu Kaplinskiga, et tahtud ole sinuselt kõigil väga huvitav lugeda. Marin Laak. Ja aitäh heiele selle aegade rännu ees praegu etnofuturismi algusaegades, et ma lihtsalt tahaks lisada veel Pireti nime, et Piret oli ka Kostobi seltsiga väga seotud ja ka raamatud tegi koos Üllega. Ja minu teada oli nii, et Ülle oli ikka rohkem luuletaja ja õigusega ja õiglaselt, aga Piret oli selline praegu, ta on ju ka kirjandus, Eesti kirjanduse professor Tallinna Ülikooli, ja tollal tema oli just see, kes sellele etnofuturismi mõistele selle teooria nii-öelda ümber keerutas. Ja sealt minu mõelest võtsid ka soomlased, mul ei ole nime mälu Kari,
ja võtsid üle selle ja siis ta läks soome-ugri, ma mäletan, esimene finno-ugri konverents oli Tartus ja siis oli see juba levis nagu kulu tuli, et see oli juba nagu täitsa uus normaalsus tollel ajal. Et see sobis hästi, et me oleme nagu juurte juures ja aga meil on arvutid midagi taolist, aga Piret tegi selle teoore sinna kudus ümber. Oli, on nii. Mardile on ka küsimus. Tähendab, või on mul oma versioon või oma kommentaar, natuke vaidlen Marinile vastu ka. Tähendab, Piret Viires on muidugi oluline ja ta kirjutas etnofuturismist ka, aga minu mäletamist mööda ta ikkagi fikseeris selle asjade seisu, mis oli juba saavutatud ja need saavutajad olid ikkagi alguses Sinijärv Kivisildnika Eelvest ja siis Kauks Ülle ja noh, minu arust ikkagi Kauks Ülle andis nii-öelda kordumatu näo sellele etnofutule, et Piret Viires üksi ei oleks seda nägu niimoodi saanud anda. Ja kui palju seal Hasso Krulli oli, küsib Jan, sellele vist asjaosalised oskavad paremini vastu. Ah? Ja Hasso mingis mõttes liitus hiljem, aga ma meenutan seda, et seal on ikkagi mitu järku, et kui Kostabi selts alustas, ega siis keegi ei saanud ise ka vist aru, mis asi see etnofutu on, aga sellest kogu aeg räägiti. Ja näiteks ilmus enne veel, kui Kostabi leht ilmuma hakkas, kui ma õigesti mäletan, hüübinud vere manifest. No see nagu ei klapi üldse selle jutuga kokku, mis siin praegu kõlas, aga seal minu arust oli juba Asso allkirja all ja mõni teinegi tuntud tegelane. Nii et see pilt oli segasem ja noh, kõik need asjaosalised on tähtsad, aga Ülle on minu arust eriti tähtsad. Ja Mart on nüüd sellega jutule sobivalt joone alla tõmmanu, nii et aitäh, Vilger! Natuke. Paar sõna veel minu poolt, kuna Kostabi seltsika olin seoses ja kui oli juttu arvutitest ja tarkvarast, nii tegelikult ma olin see, kes midagi tõin Kostabi seltsi kassu. Et, aha. Aitäh! Aha. No võt, siit sa tuleviku auloogiootajatele isikuid, kelle poole pöörduda intervjuusid, et kui see asja tegelikult oli või nagu kunagi ütlesane hilisetnofuturistlik näidend võru nüüd teile, et tegelikult, päriselt on kõik tõist muudu. Tarmo Tagamets, sa lavastus.